Уггаре а вон куц ду, ислам динехь хилла а ца Ӏаш, цул сов ислам дин дале жехӀил хенахь цхьаьна. Кху лаьттахь массо а хьекъал долчун гергахь ду и вон куц лерина. Тахана цхьаьна малхбузехь болчу нахе ахь и куц хьахадахь, къаьхка уьш, атеист вуй, атеист. Делах тешне а теша воцу. Цунна а дегаза хета и куц. Аьшпаш биттар боху куц. Цундела пайхамаре, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, хаьттина хилла, бусалба стаг хӀара-хӀара къа латта йиш юй аьлла. Ма-дарра аьлча, массо а кепара къинош дийла а мега, аьшпаш боцург. Бусалба стаг аьшпаш битта йиш юй? Янне яц. Я пайхамар асхьабаш ца биттара аьшпаш. Царна гергахь сел боьха, сел сий доцуш куц ма дацара пуьташ биттарал. Хьайна ма-дарра хаахьара, аьшпаш биттар хӀун ду. Хьадисехь боху, стаг аьшпаш биттачуьра соцур ма вац, юха Ӏамор бу цо уьш шена. Вуьшта аьлча, марзлур бу цунна уьш. Наха а цхьаьна бохур ду, ларлолаш хӀокху аьшпаш биттаргах. Цуьнгахь долу и вон куц, вон амат бахьанехь. Ткъа иза эхь ду, вуно доккха эхь ду и. КхидӀа хьадисехь, тӀаккха АллахӀан гергахь аьшпаш буьттург аьлла дӀаязвийр ву и. Вай лехьа, цхьаболу нах АллахӀан гергахь шахӀидаш, вуьйш бакълуьйруш, Делах кхоьруш бохуш дӀаязвечу хенахь, ткъа хӀара къематдийнахь вогӀур ву шен куц аьшпаш буьттург аьлла яздина а долуш. АллахӀа лардойла вай цу куьцах.